Pakato mama malakan duanginyo kini cuy kola dinanggadi jangan diulang nak 2 kali. Jangan disabui jona lamo-lamo hati mama bertambah bedo. Kini cuy kola lain nak kanduangi barangkit kita hanya lai hari bertambah tinggi juga jadi. Ulah dicari na ilang jarang mengkonyo pandan kabagelo. Ulah dikecek dulu pandai urang merasa jadinya jadi. Badan kita nak kanduangi. Tak perlu doleh kajina lain yang disabui jona lamo-lamo hati mama yo digaduenya. Kata sampai dari mamanya terpasuk kini barangkit di bawah bangku stand di mamanya berjalan gaji basangan. Ya mama Loba jalan melama mak kandungnya badu juga di besanai nak kandung jalan dahulu. Mama main yang di belakang kok sasik mama menunjukan. Tapi naninya melati upiak jadi besanai menangi jo sepanjang jalan. Nanyo tangikan di gaji besane bilo nagari kata cali. Bilo la kampung le katali awak cuiko melapan angguangan. Pai jo mama melakini, pai ke koto ketinggian, ke kaki si gunung ledang. Ala berjalan mama jo kamanakan, dia letang samo lanjut dia langkah samo jarang, kain jauh panjang sambilan, laput tajelo di barano. Dari jauh melalambik di jalan jauh bertarangnya hampir basuh bukit tadi daki basuh lurah dituruni nambah itu jalan berjalan. So itu malah badan berjalan lah jauh kini dipandangi adang-adang mama dahulu dan adang nagadi dahulu. Ganti dahulu mendahului berjalan mama juga manakan. Hari batarang cuma patang lu sepandai-pandai berjalan secapek-capek melangkah tatap malam di dalam ribu Tuhan.
Kapa malam mulainya dirimbo itu bana mela nasibnya kini. Tapi samantang kok itu naninya malah kalau dicali. Nambah namo gadi batane nanari samalam itu batanda kawannya kayu mama pun itu pulo nanari samalam itu. Di mana lah orang cuma tampaknya kamananti parantian orang bajalan namun bajalan taruyu padang keninyo dalam perjalanan buat di hari semalam itu mato nanindak yo namu lalu agak bapisahnya yo nagari sabalun mulai itu malah kok dilihat balun mencubo bapisah yo nagari janjo kampung leka bapisah jo rumah tak mencubo meninggal no mama sadangkan naninyo gadi basane hari semalam itu duduk si kapainya panjang limo dicaruk bana dalam-dalam mengulampinya tidur dalam rimu mencari bulan kata bana mama baku lah ayam mentada ngala baku si ayam rimbo tandonya hari lekanak siang hari siang sesiang itu keninyo tumaga di basane sarato jo mama kandunginyo mato hari mulai kata nabi malangka mama jonanga melangkah lainnya dari Sinan lah tinggal sampai Parantian dituju kampung Katendian. Dituju lah rumah mama kandung iyo ndak jauh dari Sinan satu lalita raso kabajalan tampaklah anjung paranginan di tampaklah anjung melaparanginan tandonya kini rumah rajo tampak lola buenyo tampak lalu pudiang gene babencai pudiang kuning babencai mudi bago katengi dipugali nasamu tengi jonaranda yoco itu dipandangi di Sinan nati malai bobana lalaki bana rumah mama batola hampir rumah mama la tampak du balang maso itu du
itu balang menjaga rumah dek rajo kini nona datang du balang kini na aromat tampak laurang aromat kamamaknya baru percaya orang nagadi baru percaya melarang nagadi baso mamaknya jadi rajo ba itu bana melakini baru langsung naik ke rumah tumpak kapado bini mama inya nambah nama putih yang bunsuri ba itu kini nabini mama satu tampak nang kamanakan banamo gadi basane mintu la tanang pulo mencari bantu orang gadi kalau dicari malah cari bana kalau dipandang pandang bana dicari ini orang nagadi kok potongan indah lo tinggal yo sari lo putih katanjeng yo sari lo sultan kajodonya antar ko anak kandung liau banamo sultan aliamat anak mama gadi basanai la dudu inyo nang gadi bakato sinan mintuonyo pi dangakan banai ko rumah ko manang gadi iko nang gadi ko punya rumah walaupun kami nama bue tapi nang gadi punya rumah ba itu bana dimintu ko air talatak tolong minum nasi nanado tolong makan mandangnya baik baso mintu yo lailang akarang nanggadi tapaso basanang sanang disanangkan hati dinanggadi sailo iko bana mintu patri tadayu mama ambo awak rancak budi pun baik patri kini mama dah talok pulang sampai dah lupa di nagari cuy itu kecil hati nanggadi dimudui indah nyukaban ala sudah minum jo makan la sudah marokok mama kandung nanggadi basanai dah diantan katampe nyobili nanggadi sapetial ba itu kini anak tunai lapai jadi basane laki boynya ditampeknya bacarito mintuo jo mamanya kini coy kola di dekan wang apa ngana badan kita oh kini cuy kola di tuan kandung kalau menurui hati ambo raso secocok yo di tuan kandung rancak didapui aliaman rancak dijapui mula sultan aliamat samanja inyo pai kagalanggang dah ada pulang sampai kini ndak tahu di hati awak rusuh ndak tahu di badan awak kurang sehat inyo basanang sanang hati pai tuan japuinya kagalanggang kalau tuan menjapui sultan aliamat katokan nambo payah sakit
Kato kenambo melapaya sakit itu bana katonya kini rupanya melana ninyo sultan naliaman entong bamain mela karajonyo entong bajudi sajo karajonyo iyo tingganyo di galanggang bajadi kini main di naranyo anak rajo nangkana monyo dan etong sinan ayah inyo desuai bapak jo mande dape undiangan satuju mayo rajo kini nangkapai menjapui sultan naliamang menjapui mula sultan naliamang nangkapai mula jale ayahnya menuju kini tampik permainan tampik medanan permainan baitu kini badaninya kadang deinyo le rajo tadi kalau rajo kini kapai tambanyo kapai kagalanggang ado du balang mairiangkan baduo du balang pai kadang ke rajo kabajalan dikawal du balang kiri kanan maalun lainyo tumarajo nagari iyo banamo sultan sabirullah iyo galanyo sultan rajo ange baitu bana malakini tindak lamo kini antaronyo sadangkan sultan rajo ange ndak tanggung kini sana hati kamanakan kini di rumah kini anak laka dijapui para lega rajo pain ndak tanggung lama perjalanan ndak tanggung malah tanangnya hati berjalan ninyo tukini di ayuna letang tamu laju di ayuna langkah tamu jarang kain jauh banyak sambilan lapuk kadelonya di barano dari jauh lambe di jalan jauh berkarang ada kedulu tanggung ada kek malanya kini tumpak kapadola badanino nanino mama lekadan itu asali yobai bajalan Kemudian lalu kalintang patah nambah itu ramah makan padang inawi di tangannya nambah jalannya jodoh balang lah banyak kampung lah nanti tampul lah banyak simpang lah tinggal cuy itu malah badannya kini rupanya nanti ni rajo tadi satu dicali galanggang para tamu galanggang padang nyurami dan rami galgang bakece ini iyo bermain malanyo ile kampung sekadar adu permainan nama ramikan anak rajo di mano galanggang sadarami anak rajo tetap adu sinang di mano sabuang kabajadi inyo rajo tumanan tak ado anaknya tetap madiri maalun sultan aliaman tandonyo genyang di tapian nyo isi malaya labu kecil yang bako kapannya tunggangkan tandonyo congkak tumayo iyo lekini di galanggang tandonyo santiang di narami nyo tompang taruh kanang kuyu baitu bana malakini nyo ambil tua kanang kalang coy tuinyo tumale kaganetong sadangkan naninyo sultan naliaman satu tadanga urang kabatanyo batanyo ali malakini mangko urang batanyo aliaman bapak kanungyo nalatibo tibo di sinan mala sutara joange maalun lainyo sutara joange
urang baga nakana monyo tibo di galanggang kadene tong merah matonyo bantu sago sonsong bulunyo bantu saganai ampadu katalingo inyo sarupo mala urang berang ba itu na liau sultan rajoange satu tibo rajo orang latame urang ditakui memandangi untung bana ali ko ado untung di tina naliaman kadangkan nan sultan naliaman entong menyabung lakini entong bagi sio ari di mano permainan ado naliaman yo tatap sinan nda ado pulang ke rumahnya nda tekana mande jo bapaknya jo itu malah katonya kini sedangkan sultan aliaman lanyo japui kini di dubalang satu tibo dubalang menjapuinya apa jawabnya sultan aliaman dangakan kini di dubalang jale dubalang ayah tentu perintah dari ayam bo tahu baswaya memerintah tapi tunggu dahulu ambo main nanti dahulu melanyo kuah putih nanti dahulu sabuang manang ba itu bana caritonyo tapaso dubalang kamanunggu apa keceknya kaditurikan dak ditahan sabu ajuo di nanti kandak labih rolu ba itu kini dubalang dek pandai menenggang ali amat ditunggu baranti main ditunggu melanya baranti main sabuang baranti maso itu latantu kala jo manangnya nan main pun ba itu juo latantu siaponyo nama mutui latantu taru nama elo barunya datangi bapak kandunginyo satu tibo meladak ke bapaknya meminta ampun pada ayah ampun baribu ya kali ampun di bawah tapak kaki di atas selo kawasan kato riang, kato talompe, kato takwi, kato ndak sampai nambana, kato kamu sabui. Apa sababnya ya ambo dijapui ini? Apa sababnya ambo kok dijapui salari ya salamuiko nak pernah ya menjapui ambo tambah-tambah sedang dalam permainan baru kini cuba sekali koba itu bana katoinya onde nak kandung sultan aliamat memang angin yang itu madinarami memang ancongkak di tapian tapi pikian yo nak kandung sasanang-sanang dalam galanggang nanawa sadang kemanyabuang jasabuang jo judi kabajadi kala jo manang kaditampur kini kok dalam yung kalabana iyalah naik kala dipiti di hati kole yang manang kini balik lah dulu pulang mandi yang sadang yung naik sakit bana kini mandi yang kini sedang sakit bana ba itu kato sabananya mandanga kecik nanco itu onde kandung dangakan bana danga di ayam bokaban
Pati nak tanang doya hati ambo lah seminggu jo minggu kini kece awak antapo nang katibu nak tangko mande nang kasaki dak sangko ayah do kamanyapu tangko ko lawan kini nang kadatang di tangko ko ado le lawan kabamain itu sajo ingatan ambo ba itu kece aliaman satu tasabui bantu itu dek tasabui mandi nalasaki indak tantu kala jo manang babalik pulang oh ayah balik pulangnya ayahnya langsung ke rumah Masoi itu ode inyo tu masutan aliamatnya came mandeknya ko iyo saki ndak tanggung capek berjalan iyalah tiba kini di rumah satunya tiba di rumah bapak pula tiba pula nan di rumah satu kamulai naik rumah bapak kini galak malenga wana mande manosong anak liu galak lo mande satu tiba pane sekali ali amat kok ba itu ndak dapat dipercaya ndak bisa yakin pada ayah ayah menyabui tadi di galanggang basonya mandi sedang sakit tersasak pulang badan ambu kala jo manang ndak buetong ko iyo mandi nala sakit ndak paralu piti di ambu bakato mande kandung inyo kandung sultan aliamat jan bapak buyong salaina memang ba itu kecek mande kini cuy ko diang buyong ko tadi nai mande yo sedang sakit tapi satu nampak ang tadi pai doaya la jaga badan diri mande Lajega badan malah diri mandi ba itu katonyo kini rupanya inyo yo aliamat kadang mangece yo jo mandi nyo mandi baru mangece bana yo jo upi jadi basanai Anyo kecekan yo jo nanggadi no suruh gadi batana mamasak gadi basanai nyondak namu ka mamasak di paso mintuo namu di paso mintuo malah namu yu sedang memasaknya dalam dapur itu malah badannya kini nanyo kaban di gadi basanai satunya suruh di mintuo ambola bara lamu mintuo sajak lamati gaya ambo oh ambo adang makan mintuo
lambo adang indah suko orang sajo magia nasi kok taraso banakan nak lapar barulah makan badan ambo nak mencuba noleh kama masak nak tahu ambo dah mintuo keceknya gadi basane tapi di paso di mintu tapaso lainnya kama masak apo lagi ni pamasakan sadang dedinya orang nangadi memasaknya suruh di mintu tapi ndak cukui lelataan tumako inyo kini kama masak dikaton goreng indak goreng dikatokan gulai indak gulai apa namanya pemasakan tumas sambava dagang sajo cuma tambah malah pedagang sajo baik itu katanya kini satunya sabui macam itu mintu lepas tu saja nasi masak malah sambal masak bakau talatak baru ate meja idang selesai ali tibo gadi basanai masuk bilik dia gadi basanai malah masuk bilik baru berkata mandi kandung kepada Sultan Ali Ahmad iyo sanang hati yang yo nak kandung di mana galang garami nanali tampak di sini ndak tahu di hati mandi dona ndak angtenggang doyong hati kami lah tua macam iko itu ibat kecek ang sajo ndak andanga doyong kecek kami so itu bana malah katanya mandi satu tadanga macam itu tando patu ambo kamande kala jo manang ambo pulang kini Labara bulan malabu yang dak di rumah makan dak ada nan di rumah kini makanlah nak dahulu sudah makan kita baru yang memang ada nang kadi kaban barunya kini patu di mandenya indaknya jawab do kecek mande langsung sekalian kini tiba di kurisi lanyo hadapi meja makan buka sekali sungguh nasi satunya buka malah sungguh nasi baru bakuca iman di dado Assalamualaikum ndak mencuba namo kini nasi lain sandueknya masak tambah balain you masak tambah malah balain you itu keceknya tuma badan ali Ba'ala kato Ali Ahmad bertanya kamande kandung dengar di mandili sabananya siapa banako nama masak siapa orang nama sanduk nasi ko indah mandi tunjukan biar ndak jadi ambo makan mandang kato o Ali Ahmad kadang Ali iyo mengece
manangi nanggadi di dalam bilik mintu nak percaya di kece amu mintu alabangi kini anak mintu kadang menangi melanyo di dalam bilik datang mintu main bau gadi bakato di sinan melanyo tuma mintuonyo onde nak kandung sultan naliaman kok mamasak nasi namode itu nama masak sambayo nak kandung oh itu namande tuma nama masak mangaluang mangecek macam itu kecil dah tahu dan memasak mode itu kecil mande kini bakato sinan naliamat salari salamu iko labara 10 tahun nambo di duya dak pernah cuiko mande memasak ndak nancok kini dosan buat nasi salit di mande dale kok luju sama lujunya kok lintang sama lintangnya tapi sama bayi yang di tangan nawa barang jompo itu bana keceknya kini kalau dikata bau nasi mandi kalau dikira bau bunga kalau dikana mae yang miati kalau diino namu gilo mae mandanga kece mula dari anak iyo tapaso mandi tupai pimi tipu di dake rananggadi barunya calik sedang menangi nangi bana apa nanyotangin di nanggadi mengadu kini kami tu ampun ambo dak tadi ambo kece anjak tadi ambo katuan kami tu tapi mintu nak percaya dalam mana mintu masa ambo nak pandai kama masak labara lamu nak memasak mintu itu kece ambo tadi tetapi mintu pasoyo labangi anak mintu ulah di ambo nama masak indah lo jadi Dali makan demi kue kini coiko mula dinangadi dangakan kini yona kandung jangan lo ragu lah soal itu keluar lagi kini tamu-tamu jalannya mintu itu kecek mintu tamu duduk tamu makan barampe awak naik tamu makan itu bana keceknya kini sanang lanak kandung kini boleh kita bersama-sama coy itulah tato mintuonyo
ala kalua larang nanggadi nan tadayuk tinggangan lama tagulampe jari nanalui dicali badannya kini walaupun inyo lawantu itu walaupun entong para sayang walau mabuk jo para sayang kok bantu main dak lo namun tinggal ba itu bana malakini satu tampak gadi basane hati ali dak elok lai ayam pilih ayam sabungan makan barulang masuk pagi baru tampak sakile baru kaleng ruangan badatak-datak hati ali ba itu bana malah kini mencali tadi basane naninyo malah tadi basane ba itu pulo malah kini tabang dadok dalam rimbo nang kayunya lape ate batu samut tasiro darah kadunya tandonya tuang oh kabatang makan melawat sama-sama sabalun makan ninyo baduo bakato mintuo kanang gadi onak kanduang gadi basane konan kakak kanduang nang gadi anak mama kontan gadi oh anak kandung di mama gadi kini bernama Sultan Aliamat bersalam lana satu bertamu Allah bersalam Allah badaninyo lah tahu nama timbak jo balik lah makan bersama-sama berampik sama makan kini sudah makan lah sudah minum olah ditat yang piring nangkum nasi nabalun nabi biasa ini ketampeknya lah sama duduk keampeknya dia naninyo malah lagi basanai sesudah orang lebih duduk inyo permisi lari dulu langsung ke dalam bilik dalam tapi walaupun dalam bilik balik dinding mandangayu mandangar rundiangan mintuonyo mandangar kecek mama kandung leapo ga acaritonyo iyo kepadu anak kandunginyo itulah dalam kini panganannya tumpak kepadu lah badan kini nanali lah tadi tanyo nak kandung Sultan Ali Ahmad kini dicali-cali bana badan ang kini ala gadang kini buyang Melayu lah gadang ba itu bana malah kini kalau dicali-cali bana ke dipeloi kini lah balambu di kacang lah patui bajunjuangan si buyang lah patui pulang ke rumahnya
Ba itu bana kecek mande kini manuri yang pandapek kami padori kili tapi kain dijahit tentang kapalonyo padu mencari naik kana lain rancak lali jobat konyo naik rancak lali na jobat konyo ba itu kato mala badan kini mandanga kato mala nanco itu sadang di sultan naliaman kini cuy ko la di mande ko itu na mande curi token kecek mande ambo tarimu tapi samantang ko ba itu dak paralu do mak kadan palamu paretongan dak lo banyak bana pulang ma'alum padu mande tapi walaupun padu mande ka bapa ambo kamangiti nakato tu jale dalam parundiangan la boleh kagolong ayah jo mande letipi salayang kaduanya kalau na badan mala diri ambo ndak mencari do jalan nang balikku ndak mencari pamatang nambah balik jalan kasinan nang biasa ba itu katonya kini kalau ngangkat kandak dari ande saratu ayah kan ruang ambo nanindak lo kambo tumang bana tapi samantang ko ba itu ko iyo la bule semacam itu la satu juga di batane agi janji ambo dahulu kondak tambui besok 7 hari berjanji 2 kali 7 sampai ke 3 kali 7 tapi kok lai pinta nang kabuli tidak kalamu do pajanjian dia janji ambo dahulu kok iyo kita kabarale ambo kini dulu kabatara menarakan minyak singgung para mayo kalau lah sudah ambo tarak barisnya batara di gunung ledang baru selesai ambo pulang di sini nalik dimulai ba itu kini oh katoa mengecik mandi kali amat obuyung dangakan bana kok banyak bana jawian kok bangi bapak kanak kandung dangakan di mandi sabananya mengko ambo jawi mode itu mungkin mandi indak tahu 100 jo ayah kandung mati mandi gadi besane 100 jo mak gaeknya mati diarak tando tuje dekan duangai sadang de inye melaman de jemaah gae entong de mamilih orang banyak kemari orang datang bayo antio anti botando batarimu labatu jue malatunangan gadi batane yang pika jadi baindaan akibatnya membawa mati itu gunanya melambut tarak menarakkan minyak cindung para mayo pahlawan sultan baranganam oh ayai
kalau nembutan mela nambaranam urang tanamu di nagari kamano namonyo tahu urang bitau di urang tatabi saja dulu alawana lambu anak rajo tapi konda ini sabalun kane konda dikulime sabalun nabi besuk kanaya juo nang kamalu mendanga carito dari ayahnya nyopatui kecek liamat kok ba itu kami menanti ona kok ba itu malah kami menanti dinanti yang di mana ketikonyo kondak taluk 7 hari 2 kali 7 kondak sampai 3 kali 7 kami sabar menunggu buyon lagi aja tahu kagak di besanai menangi jua orang nangadi itu nan kato dalam panganannya. Kalau orang melain tak setuju orang anggap sulit mangai jale penyakit tak mahu domai sadang janinya wali amat salah seyetongan yonekan duan sukui la alat nyesiakan barisu ari patang kami barangke sultan aliaman nyodaki la buki nantengi lape kaponca gunung lengedang sinan liaman kawata